Does neb yn ei nabod o. Mae 1600 o flynyddoedd yn amser hir i'r co. Ond aeth Magnus Maximus o Gymru yn y flwyddyn 303 yn gadael yn genedl gofal. Wel, i newydd gyrraedd uned Cymdeithas y Cymod achos mae CND, mudiad PAWB a Cymdeithas yr Iaith wedi bod yn cyd-drefnu digwyddiad. Ni'n gwrthwynebu yn ei niwcliar a taflegrau Trident. Nawr, mae'r Cymdeithas wedi bod yn rhan o ymgyrch wylfa B. Mae pobl wedi bod yn gweud, wel, beth sydd gyda niwcliar i wneud ar Gymraeg. Mae fe popeth i wneud ar Gymraeg, achos mae'r holl beth yma, dyn nhw ddim yn mynd i ddod â unrhyw fydd i'n cymunedau ni. Maen nhw'n mynd i danseil yn cymunedau ni. Bydd cwbl y siaradwyr yn esbonio mwy nes mlaen, a wedyn y bwriad yw i fynd draw i stondin Llywodraeth Cymru. Bydd prif weinidog y cynlluniau hun yn croesawu y posibilrwydd o Gymru yn derbyn llongau tanfor gydag arfau niwcliar rhywbryd yn y dyfodol. A dim yn gwneud hynny mewn rhyw ddatganiad swyddogol pwrpasol, ond fel petai yn sleifa, fel petai yn gollwng neilltu ar hap. Mae gan y Gymdeithas hanes o gydweithio gyda mudiadau fel CND, gyda mudiadau eraill sydd o'r un ysbryd a'r un anian o'n ni. Mudiadau sydd hefyd yn credu mewn cyfiawnder, a ddim jyst yn credu mewn cyfiawnder, ond yn credu mewn brwydro a sefyll lan dros gyfiawnder. Nid yn unig yn ymwlad yn hunain, ond ar draws y byd, i ni'n cydnabod yn lle ni yn y brwydro rhyngwladol dros gyfiawnder. Felly ni'n falch iawn o allu cydweithio gyda mudiadau heddwch a mudiadau sy'n gwrthwynebu yn ei niwcliar. I ni yn grysynu fod Carwyn Jones yn dweud fod croesawi arfer niwcliar yng Nghymru. Dyn nhw ddim yn mynd i ddod ag unrhyw fath o les i'n cymunedau ni. Ni wedi bod yn eitha gweithgar gyda'r ymgyrch atal wylfa B. Ac yn ystod yr ymgyrch, oedd lot o bobl yn gofyn i ni beth sydd gyda yn ei niwcliar i wneud ar Gymraeg. Pam neu chi'n ymhel ar ymgyrch yma? Dyw yn ei niwcliar, dyw ei ddim byd i wneud ar Gymraeg. Ond mae'n hollol ganolog i'r Gymraeg. Wrth bod ni'n edrych tuag at yn hanner camlwyddiant eleni, wnaethon ni dryddodi darlith oedd yn dweud mae'n cymunedau ni fydd yn prif ganolbwynt yn gwaith ni dros y cyfnod i ddod. Ac yn ei niwcliar, mae'r taflegrau yma, maen nhw yn tanseilio yn cymunedau ni. Fe glywon ni dro ar ôl tro yn ystod ymgyrch wylfa B. Bydde wylfa B yn dod â cymaint o swyddi i'r ardal, a mae na'r prif fydd, swyddi. Ond mewn gwirionedd, os ydych chi'n edrych ar y swyddi, ond yn swyddi arbenigol, doedd y prif swyddi ddim ar gyfer pobl lleol. Byddai'r rhaid cael pobl hyd yn oed i adeiladu'r atomfa. Byddai'r rhaid cael pobl mewn o wledydd tramor i wneud hynny. Y swyddi cynnal a chadw fydde, y swyddi isel i statws fydde ar gyfer pobl lleol. A fydden nhw ddim yn swyddi cynnaliadwy. Diwn chi'n gweithio i'r Llywodraeth. Hoffwn ni dros ymwneud hwn ar ran CND Cymru a mudiadau eraill sydd yn cefnogi beth ni'n gwneud, sef nad oes croeso i Trident yng Nghymru a ddyle Llywodraeth Cymru ail ystyried beth maen nhw wedi dweud. Os newch chi gymryd hwn? Byddwn ni'n siŵr o gosod ymlaen. Rhaid ni sylw
bobl yn hyn hefyd, fi newydd gweld hwn, mae yna lyfryn, fi'n meddwl, sylwadau. Mae'n dweud yn dweud, falle bod modd i bobl os dyn nhw eisiau hefyd i... O, mae Carwyn lan, fel ti'n siarad. O, ie. Dweud am y Llywodraeth, falle os ni'n gwrthwynebu niwcliar, bod e'n rhywbeth bod ni'n dweud wrth y Llywodraeth yn ei nod yn ei hunan. Cymru ni'n gadael.